Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ókkol, onorálla aijja kessú bicí fili bicí zoruri hóbor loiyóre aigiyé, ziín niki Rohingya koumor hátiyar dóroiya asé dé asé, ítara loiyóre. Yar bade ziín niki Rohingya koumor elómdar dhemak ola asé hoódde asé iín. Yar bade ar ziín niki Mog bagi adde, Mogor dhemak ola ziín niki lidar ókkol asé dé asé, iínor baza loi. Yar bade ar kessú añárar Busidongor Rohingya koumor hóbor. Te báiyain ókkol, incállah onorá zainto sódde hoilé bídiyore gura fúniba. Te báiyain ókkol, onorá hár uggúa Rohingya koum de hísafe onorá hoi faro de hotá, Rohingya koumor uore zulum aziya noya goríyore ódde en no. Rohingya koumor uore zulum ódde aziyattú 70 bosór age dóra dóriyoré burá buri ókkole hoódde hísafe. Buijjó niya? Toi ar Rohingya koumor uore ziín niki zulum ókkol ódde asé, goijjé dé asé, iín sirif honó Moge yáto Mog bagiye goijjé dé en no. Buijjó niya? Foóila cúrute ek lombóror zimmadar óilde Mogor ziín niki MP ókkol asé dé asé, dhoilla bodhoilla politician ókkol. Ítara Bormare hátot loiyóre, Bormar hókumotóre endila goríyoré, mani ki nohó, Bormare nam diyoré Mogor ham fura goijjé. Mog koumor ziyán niki plan accíl dé asé, plan zodi foóila cúruttu ek lombóror plan ziyán asé, yían óilde Rohingya koumottú foóila cúruttu right hók ziyán asé dé yían haijjé foóila cúruttu. Yáni Bormar decór mazé ziyán niki Rohingya koumor citizen accíl, Rohingya koumottú ziyán niki tairensa card accíl, yíanoré hári lagale ek lombórot. Buijjó né? Yían hári loi baade, yar baade ar duniya, ar zeto kisimor right ókkol asé Rohingya koumottú, iín hári baade Rohingya koumor ziín niki dhon sompotti, cúna cadi, thiañ foicá, zaga zobin, Rohingya koumor elómdar ola, matá ola, Rohingya koumor maiyafuaindor izzot, jan mal, e céitta asté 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 hára cúru goijjé dé eriya. Te báiyain ókkol, Rohingya koumor borbadir mazé Mogor MP ókkolor baade Bormar, yar baade Mog bagir, yar baade Rohingya koumor bútore kessú Rohingya koumor hókolla zimmadar kuwala dé endilla maincór, zetará niki nizor zimmadari adai nogoré, aijjó foijjonto Mog bagi ókkole ziín niki zulum gorédde asé Rohingya koumor uore, honódin zubanor mazé no dólo Moge Rohingya koumoré marer, Mogoré en gorér, un gorér. Buijjó né? Onorá hoi faro, aholoré icára óileyo kafi. Háir, iínoré onoráre añí kessú ek mesalor sáñte hoiyúm. Iín hoibár age báiyain ókkol, onorá hoi faro de hotá, Moge hondila goríyoré zulum gorédde bazi ókkol, añárar Busidongor mazé óite, Mongdur mazé óite, becá beci Rohingya koumor juwan morot fuain ókkoloré, fucá ola ókkoloré, elómdar ókkoloré dóri dóriyoré logiyé goi. Aijja ettú sátta, dui sátta, tin sátta age onoráre ekkán añí añárar Busidongor report zanailam, ziín niki Mog bagi ókkole Rohingya koumoré dóri loi zai baade, ítarar uore hoto kisimor zulum ókkol goijjé dé ítarare. Buijjó né? Ódode endila aijja aró ekkán endila mani gota háliya neile céen dé añí onoráre aijja zanai deriya. Endila añárar Busidongor thounottú ekkí gorí hoddúr zai baade, ziyán niki Keppurudong asé uá, te Keppurudongottú no hodún endila Rohingyar nojuwan morot fuain ókkoloré becá beci logiyé goi dé asé, ziínor mazé niki endila kessúre militarir mazé tuáñra góillos, militarir mazé training diyos, en hoi bahana di logiyé goi, ar kessú tuáñra ARSA loiyóre baza asó, en hoiyóre, ar kessúre dhoilla bodhoilla zaré ziyán di fare, endila zeén en bahana fa diya foredde Mog bagittú dóri loi zaibólla. Buijjó niya? Bahana ziyán asé dé asé, yían honó asól hákikot noóileyo bahana ekkán faile óiye. Te ar iínoré mani ki nohó dóribolla bóliyoré tabbe ókkolor becá beci sáñt accíl. Háir zeén ók, endila éçe dóri logiyé goi dé éçe bútore uggúa Rohingya bái zibáre ARSA loiyóre baza asé en hoiyóre logil goi. Te lekin íte loi zai baade ítare mani tahakikat gorí baade mani éçe kessú thaim éçe accíl ódode íbayó. Toi mani íte basi giyé goi, yáni ARSA loiyóre baza nai de yían sábut óiye, te Mog bagi ókkole bec gorí thiañ fucá hái baade eri di félaiye. Te yar baade ar í éçe bútore dóri logiyé goi de, éçe bútore kessú Rohingya koumor malumat zana giyé de, ezzonor nam óilde Abul Faiyaz, bafor nam óilde Muhammod Rofik, ar ezzonor nam óilde Iman Hosen, bafor nam óilde Abdur Rahman. Buijjó niya? Ítarare aijjattú hoyek mac age logil goi de, te endila Rohingya ókkolor iya. Te endila Rohingya ókkol iínoré bazi ól, Mog bagi ókkole toziya di diyóre, hondila goríyoré toziya di di maijjé yían hoddún hoilé Allahu Akbar, sirif Allah zane de, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te Mog bagi ókkole sirif baijja baijja zulum gorí goríyoré mari félai de. Sirif íba no, ítara ziín niki mari félai de asé, ítaralla dua goríba, mogfirotolla bóli Allah tarare jonnot ata goríbolla. Buijjó niya? Summa gane mari félai de, honó kessú bahana giya hosúri sóra. Aijjattú hoyek sátta ageyó, hoyek mac ageyó onorare bottán report ókkol zanailam de asé. Onora nizoré nize buzó báiyain ól. Tuñí atikká honókkan zagar mazé duk faiyóre tuáñr théngor lula, giya mani ki nohó gira uggúa, sur gira uggúa báñgi giyé goi. Báñgi giyé goi de no hoilé 2-3 din baade hondila bicí tuñí lori óddo no faro. Buijjó né? Lari sari óddo no faro. Yáttu tuáñttu gaa mazé honó zaga uggúa mazé uggúa fura uiththé, bodda gorí uiththé. Yá, buijjó né? Yá, yá mazé honikka át dile óddo hondila duk, hondila duk fa. Buijjó né? Yá, yó, yá tuáñre doro doro zulum ókkol Mog bagi ókkole gorí Rohingya koumore eçe zaga ba zaga mazé loi zaiyóre, honódin uggúa dabai no de, ítarare thaimor uore bát no de, baade Mog bagi ókkolor zuta ókkol loi zai zai uñre gorom, kuñu kuñu gorom faní dhale ítarare, buijjó né? Keñsa keñsa ítarar dari mus áñri fele, nok ókkol áñri fele, buijjó né? Hoto kisímor zulum ókkol bazi ól tarare gorí gorí, gorí gorí direct endila gorí gorí ore Mog bagi ókkole Rohingyar mozulum nojuwan morotfuain ókkolore mari félai de, buijjó né? Aziya foijjonto onora Arkanor mazé aksoriyot becbák Rohingyar morotfuain ókkol Arkanor mazé tákile ítara góror mazé táki no fare, Rohingya koume hoódde motafe. Buijjó né? Tabbe ókkolor ham ziyán asé de asé, yián ítara fura gorí félaiye, mane lagai di félaiye, hon farar mazé harot harot hodún manúic, mane nojuwan morotfuain ókkol asé de. Buijjó né? Te aziya Mog bagir dórattu basibólla buli, Mog bagir zulumottu basibólla buli ore Rohingyar hoduggún nojuwan fuain ókkol dece bidece dárgoi, yar baade e farattu e fara, e farattu e fara, dai dai ore endila gorí ore táker. Buijjó né? Yar baade yar age already kessú Rohingyar morotfuain ókkolore bola zuri, bola zuri military training dibólla buli ore logil de asé. Nizor kúciye no zaileyó. Te lekin ítara ehón Mog bagir nozdik mazé Mog bagir ducmon ói giyé goi, buijjó né? Ítarare yó tuar, ar ítarare luwat no faile ítarar maa bafore gana ucúre zaiyóre Mog bagi ókkole zulum gorer, hóde folana hoçé, dosana hoçé, ítar hon zagat asé hoó, noóile tuáñrare en goijjum, en goijjum, buijjó né? Te bazi ól hoto kisímor zulum ókkol e Mog bagi ókkol, zalem ókkole gorer hoilé Rohingya koumore. Te étalla buli bazi ól aziya Rohingya koumor zibá niki zulum asé de asé, íba címar baára unlimited ói giyé goi. Rohingya koumottu Arkanor mazé 1 minit uddá bordac goitté endila muckil ói giyé goi. Buijjó né ziya? Te ehón Arkanor mazé cánti gorí ore táki faredde ziín niki Mog bagi ókkolor tabbe ókkol asé de asé, ar tabber ziín niki hándan ókkol asé de asé, aksoriyot becbák íin eriya, buijjó né? Te yar baade ar kessú mozlum Rohingya koum tákileyó ítara tabbe ókkolor hándan noóileyó ocánti perecani mazé eriya no ham horos gorí farer, no lora sora gorí farer, no aza gorí farer, no kessú gorí no farer, endila gorí ore ocánti zindigi guzaredde eriya, buijjó né? Te zetará niki nizor Arkanore eri diya aijjó foijjonto, mani sibi dóri ore táki ói de asé, oinno decor mazé no za eri diyóre, buijjó né? Te ítarar torfóttu hámica onorar hañsé request gorédde dahá za. Te Rohingya koume yó buzí fare de ki ehón duniyar mani internet ogeira social media aiyónor zoriya. Te Rohingya koume acá borosa tawakkal Allar uore. Te Rohingya koumor hók ziyán asé, Rohingya koumore azadi aní di faribá de, ziín niki Rohingya koumor lori doroiya ókkol asé de asé, lori doroiya ókkolor, buijjó né? Lekin onora lori doroiya ókkolor bútore kessú sóiyi sóiyi ham gorí faredde hoileyó, zetórán asé, zetórán gorí farer eri, buijjó né? Lekin aró beci asé, onora goríba, goríba hoiyóre aijja beci deri foijjonto goijjum, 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 lekin hoóñtte goríba de hone hobo, buijjó né? Toi étella buli ore faille onora goríyum, goríyum hoódde yíanottore sida goríyum aijja beci deri ór, kessúye goijjum, goijjum hoite hoite te nize buro óiyore kotan mori giyé goi de asé. Buijjó né? Aijja foijjonto honó goríbar nái, hoóñtte goríba de. Buijjó né? Rohingya koume onorar hañsé sirif dorhás gorédde yían. Buijjó né ziya? Te onora ziín niki murubbi, murubbi ókkol asó de asó, ítarattú sirif hókum gorá foredde, lekin ehón hókum onora no gorór en hoódde Rohingya koumor torfóttu kessú zagar mazé añára buzí faridde, fúnidde. Te zetará niki sóiyi sóiyi nizor Arkanor mazé ham goríbolla buli ore toiyar óiye, zetará niki especially Bangladecor mazé eriya, buijjó né? Arkanor mazé ham goríbolla toiyar óiye, lekin ziín niki ítarar lidar ókkol asó de asó, ítara, ítarare sóiyi rastar mazé ham goríbolla tuáñra no dor. Zetará niki sóiyi rastar mazé ham goríbolla goittó saádde asé, yáta abas tulé de asé, ítarare tuáñra mari félo. Buijjó né? Yá ítara ki gorér? Ítara mani ki no hoó, tuáñra zendila gorór endila ar ítara bol boni roiyé, tuáñra mala maille ítara faldire, zikká mala de ikká zar endila ar faldi diyóre. Te ítara ar ehón tuáñrar tonzim íinore eri diyóre oinno mikká zai no farer kiyólla, oinno mikká zaile moto tuáñra endila mari félo hoódde ítarare étella buli ore, ítarare gana ucúre dhoilla bodhoilla zulum gorór hoódde étella. Te faille bazi ól íin no goríyore, sóiyi sóiyi zetará ham goittó saádde ítarare ham goittó doóna en hoiyóre Rohingya koumor dorhás gorédde asé. Te onorare añí tarár nam dóri dóri ore hoi no farir, kiyólla hoódde hoilé, tarár nam dóri hoódde hoilé tarár safety nái. Te tuáñra ki goróde tarare ítara hoi fare. Te háir báiyain ól, añárar Rohingya koumottú honó ehón ezzonoré ezzone attack goríbar, fítana goríbar thaim aijjó foijjonto Rohingya koumottú ín fúrai giyé goi, ahéri rasta aigiyé goi. Te 2025 ibár mazé Rohingya koumottú, Rohingya koume hámica saá de zeto kisímor manúic ókkol asó, duniyar levelor, zolor levelor, hár uggúa manúic ettehad, ettefak óiyoré e mozlum Rohingya koumor hókolla ham goríbolla bóliyoré. Aziya Arkanor mazé ziín néki Mog bagi ókkol powerful óiyoré dhoilla borilla kessú kúci manodde asé. Buijjó niya, Mog bagi ókkol ze thaimor mazé toiyar óilde asé, é thaimor mazé taráttu kessú no accíl. Buijjó né? Toi ítara hár ek kisímor, hár ek tokkar manúic ítara ettehad ettefak ói faijjé. Buijjó né, ziín hátiyar dóroiya hoó, ziín MP ókkol hoó, ziín néki tarár activist ógera hoó, ziín awam public ókkol hoó, zará ítarar ziín néki thuor muor, cuor muor ziín néki asé, ín óite bekkún ettehad ettefak ói faijjé. Yar baade ítara step by step ekkán ekkán gorí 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 aziya foijjonto ai faijjé. Lekin añára Rohingya koumor íkka soó onora, buijjó né? Honó uggúa hátiyar dóroiyaloi ettehad ettefak nái. No honó uggúa organization soladde duniyar mazé sóti dhak di diyoré gona foredde gún, honikka ettehad ettefak nái. Buijjó niya? Toi ziín néki zolor bútore sóiyi sóiyi ham gorédde asé, ítararé abar Rohingya koumor bútore kessú maincé bec buzóiya ze tará nizeré nize buzódde asé, eriya duniyar muúntu statement nelai nelairé terrorist sóiyi sóiyiré elan goródde asé. Moge hári gorédde asé, aziya Moge hotgún Rohingya koumoré mari félaiyé, hondilla hondilla goijjé. Buijjó né? Ítara hondin hoóñtte hoiyé dé asé, ítarar hátiyar dóriyoré yá hóraf, en, un. Buijjó né? Ítarar hotá baad do. Bormar mazé edún media ókkol asé dé Mogor adde Bormar. Honó uggúa mediar mazé Rohingya koumor uore zedún zulum óiye dé asé, cótkora 99 percent ore eddíkka eri 1 percent Rohingya koumor uore zulum goijjé dé Mog bagi ókkole, ín uddúa leikké dé asé né? Nái. Aziya ki Mog hoó, ki Borma hoó, ítarar hár ek tokkar bekkún ettehad ettefak. Buijjó né? Añára Rohingya koume yían óibolla nái. Aziya añára Rohingya koumor bútore Arkanor mazé kessú moloi ókkol, duwaiya moloi ókkol social media mazé aiyóre gola thani thani waz goré. Te lekin asól reality mazé don hoilé Mog bagir tabbigiri goré fara fara. Buijjó niya? Yar baade aró oinno oinno sodor oinno awam public ókkol Mogor tabbigiri goré. Hon farar mazé honnúa asé dé, haró honnúa morot fua asé dé, haró mazé tuañ goddé gorib dé. Moge hoi fare néki? E Moge añára Rohingya koume zaiyóre Mogor lagai dir goi dé, tabbigiri gorir goi dé. Buijjó né? Moge hoóñtte aiyóre Rohingya koumor hañsé Mog uggúa aiyóre tabbigiri goré dé asé Mogor babote? No hoó honódin. Lekin añára Rohingya koume yían. Yar baade Mogor honó tokkar, mani Mogor hoó, yáto Bormar hoó, buijjó né, bolke NUG, FNUG maredde ziín néki asé dé asé. Ítarar torfóttu honó uggúa maincé Rohingya koumor hémayot goré dé asé né? Lekin añárar koumor bútore bec foijjí, bec buzí hoiyé dé manúic ziín néki asé, íine sirif Mogor hémayot gorí, baade Mogottu hók magi, baade NUG r hémayot gorí, buijjó né, ze NUG mazé bekkún NLD r manúic ókkol, ze NLD e Rohingya koumoré hondilla hondilla gorí óre genocide goijjé dé, buijjó né? Te ehón diyan di sailé ze tará holom dóijje yáto dhanda dóijje dé asé, zar zar boitta tete bekkúne Arkanor Rohingya koumor azadilla bóli óre hoó, buijjó niya? Lekin ettehad ettefak nái. Te añára Rohingya koum tó elomor mazé ettehad ettefak, yar baade honnúa dustó, honnúa ducmon, saf gorí forok gorí fara foribó. Añára Rohingya koumor ek lomboror golti ki hoó faro né báiyain ól? Zaré dustó bana foredde asé, ítare ducmon banaiyí ni, ar zaré ducmon bana foredde asé, ítare dustó banaiyí. Buijjó né ziya? Allaye goittó hoiyé dé yían no gorír, no goittó hoódde yían gorír. Buijjó né? Aziya kafer mucrik ziín néki asé Bormar decór mazé hár ek koumor íkka diyan di soó. Ítara sóiyi rastaré apnaiyé hár uggúa koum, hár ek tokkar manúic ettehad ettefak óiye. Rohingya koumor íkka soó sai. Ettehad ettefakor abas hoóñtte hoóñtte dóra der. Yar baade di baade yó ar kessú Rohingya koum, ze tará namor Rohingya, hamor Rohingya no. Ítarar hotá fúni fúni óre Rohingya koum hámica na ettehad, na ettefak.